Pennod 12. Fel dyfroedd oerion I enaid sychedig yw newydd da o'r Lord bell. Solomon. O'r drynoedd, syndwyd Hugh o'r gael ei hysbysu fod llythyr yn y tŷ wedi ei gyferio at iddiwedd o'r America. Aeth I mewn i'w geisio. Gweled fod sel di arno a'i fod wedi trafedio o bost I bost am bon gan nad oedd wedi ei gyferio i'r plas uchaf either I gadref cyntefig William Hughes. Agorodd Hugh y llythyr yn frisiog ac roedd ei law fawr, gyrniog, galed, yn crynu oedd dorri'r sel ganys yr oedd yn bedd mor anghyffredin cael llythyr o'r America, ac roedd y sel di yn peri y llanc demlo pryder yn ysbondadw. Darllenodd Hugh'r llythyr a gwelodd Mr. Owen, yr hwn oedd yn yr ystafell, fod y cymwysiad gan nad bydd oedd yn cyffroi Hugh yn angerddol. Gofynodd iddo. Oedd yn gobeithio nad oes dim newydd drwg. Hugh, oedd nad oes rhywbeth rhy breifat yn y llythyr a gaf fi ofyn beth yw'r newydd. Roedd Hugh yn rhy gyffroedig I ateb, ond efeu astynodd y llythyr I fester o'r hwn hefyd a dangosodd arwyddion o syndod o darllen y hyn a ganlyn. America. Hugh Hughes, fy annwyl fab bedydd. Mae'n sicr, mae pryn rwyt ti a'n cofio dim amdanaf, a mae blynyddoedd lawer pan adewais Lwad fy genedigaeth. Dyd oedd ti o'n hogyn bach y pryd hwnnw, ac os wyt ti'n wedi cael bywyd ac iechyd, yn baith rhaid dy fod yn deun mawr erbyn hyn. Roedd gennyf fi feddwl uchel amdanat, hyd yn oed pan oeddyd yn blentyn, a fy'n defnyddus, os bydd y gasglwn I dipyn y gyfoeth, ac yn dan rhywbeth drosod ti. Fi oedd dyda'r bedydd, ac na fedrais I gyflawni tuag atat, yr adunadau a wnaeth ddim yn y bedydd eto, roedd wedi parhau I feddwl amdanad a gwedio drosod. Yn ar y mae fe oes yn tynnu tiau derfyn, yrwydd yn gorwydd dan glefyd angeio, ac nid oes gennyf ond ychydig dede eto I fyw. Bioswn yn dydwyddach by'n gallu gwneud mwy drosod cyn fy myned ac na bydwydd mwy, ond ni fi fy rhwyddiant yn y wlad yma yn llawn gymaint ac y dysgwylais. Hynny y mae gennyf dipyn o arian wedi ei rhoi hebio I ti, a dyma fi yn ar yn danfon awdurdod I ti I fyned I arian di Bangor i'w codi 300 o bunnau yw'r swm. Gobeithiaf y byddant o gynnodd wy parhaol a bendithiol I ti, pa un bynnag a'i priod a'i sengl ydwyd, ac roedd yn hyderu ar ddiw dy fod wedi dy seilio yn Egwadorion crefydd, fyna fydd y tipyn swm yma yn damdesiwn nac yn niwed yn y byd I ti. Os yw dy rieni hefyd yn fyw, dyro fy serch am cofion iddynt, bydda fi wedi myned, adref i'r lle nad oes na gofid, na galar, na ffoen, na gwai, na phechod, na tristwch cyn y daw hwn I dy law di. Ydwydd annwyl Hugh, gyda gwedi dwys, dros dy gysio'r dymhorol, ath gadwedigaeth gogwyddol. Dy dad bedydd, Harry Parry, gynt o'r tŷ coch. Hugh, ebeir Mr. Owen, dyma braf newydd o ofa, rhagluniaeth. Dydd llun nesaf rydw am fyned I Lerpwl, ac un neges gynnit fydd ymholi I sefyllfa dy deulu, y chai sydd mewn tlodi, ac yn ar dyma rhagluniaeth wedi. Dy gynysgaddu amoddion i'w cael yn ôl ac I darbod ar gyfer eu cysur rhaglaw, os nad wyt yn bwriadu gwneud rhywbeth arall ar 300 pint. Rhywbeth arall, sir? Na, roedd fel chwythau yn gweled ac yn dymuno gyda bod llaw diw yn yr amgylchiad yn ysgweledig yma, ydych chwi'n meddwl y gallaf cael yr arian cyn cychwyn I Lerpwl, sir? O, gelli'n sicr,
Mae awdurdorth yna am digon i ti ei codi heddiw os mynnu. Tigau funed i Fangor yw ceisio fori ac mi roeddaf 20 a gaseg fel i ti funed yno. Diolch yn fawr i'ch chwi, sir. Ond gwell gennyf funed ar fy fraid. Bysa'n fach gennyf gael 20 a gaseg o'n i bai mae funed i nôl ffortiwn rydwydd a gwell gennyf gerdded rhag ofyn i mi gael fy nemtio i amfachio ac ancofio fy hun. Perion, un oed wyt ti, ond ti'n wneud tro. Mae'r ysbryd gostyngedig yna'n sicr o gael ei wobrio. Dyw adfendithio. Rhan, nid oedd eisiau i ti wneud dim rhagor heddiw. Dos i drefnu dy bethau dy hun ar gyfer myned i Fangor y fori ac ar gyfer dy fordaeth i Lerpwl dydd Llun.